le póir Canadaíh, cosúil é lán éarnaí tá ag smuoinú fi mháile aniu agus mé mo chonaí dír eile. Tá an táirm mar tá náitiúil méis go hálan, ach bhuaithlim blas na hÉaráin. Mar sin bé mé ag dhéanaí Boxty. Ní léon na cinse chuna sa fuair sé an anam sin ach thula mé raibh go bhfuil sé as an Gaeilge le poor house bread, arán Boxty, Boxty, mar is féidir leat a heolú, tá nadidir seo go deas simplí agus ní lech 5 comhábhar an. 3 phrátaí, rint bláthach, chun é a fricú agus é a chur ar bord, salan, agus 3 spún ó mhór plúr. Ní raibh aon bláthach agam, mar sin rinne mé é. Chur mé rint tú le móid isteach sa baine agus feasc mé iad le chéile. An sin chur mé sin ar an daoibh ar feadh teicneamh. Idir an dálinn bhain mé an cracin de na phrátaí. Rinne mé in ar bora. Grátálam na phrátaí. Ná chur an bí amú. Leaham amach éadach dás agus chuirm na prátaí ar sin. Chuirm clúdachar agus os cian an dortil dásc mé go chosaí an starch ag teacht amach. Má tá éadach caiise agat, sílim go mbeadh sin níos fearr, mar recinn tú an seoch bhí sé deacair agus méad chróitiú. Chur na phrátaí tirim i mbealach agus chur isteach an plúr agus an salan. Más iad le chéile. An sin chur isteach an bláthach. Measca go maith é. Bhí mo measca rótírim, mar sin chur mé isteach stal baine. Chur daon ar siúl ar theas idir measartha agus ord. Chur dim ar frictáin. Nuair tá an tim leáte agus te, chur do measca síos ar an frictáin. Déan discí tannaí as an measca mar cócaráil sin na phrátaí go machchan sin. Fág é mar tá sé ar feadh teicneamh agus an sin iompar sé agus déan an rud céanna ar an daoibh eile. Is maithlim na Boxty é thuile Tá is agan ghfuil an ceann seo beagán in grána ach níl tiideal an fís an seo hausfrain éagsú nó bach leis. Má tá tú sa bhaile nó thar lear cosúla mise, tásúil agam go mbainní tú sult as do Boxty agus má tá cua chuirt go thug sé solas duit. Slán go fóill.